Таатта тыйаатырыгар киирэри кытта хараҕыларынан тилэри уус дьон айымньыта умсугута кэккэлээн хараҕы сымнатта, сүрэҕи сылаанньытта. Нэһилиэктэринэн уус-уран бэстибээл арыйыыта буолбут Тыараһа урана Михаил Мордовской саха олоҕун ымпыктаан дьүһүйэр айымньылара саҥа аллайар сөҕүмэр сөҕүүнү үөскэттэ. Маны тэҥэ туос иһит дьэрэлийэр кэрэтэ сэргэх сэһэн кэпсээнэ буолла. Ымыылаах буоланнар баайы-дуолу, сүөһүнү, сылгыны тарда турдун, эрбээтиннэрдин диэммин оҥордум. Һэп. Биэс харахтаах харысхал оҥорбутум. Маны сиэпкэ да укта сылдьыахха сөп, суоларга да ыытыахха сөп. Холобура, Манчаары оонньуута буоларынан бу биэс харахтаах харысхал бу саамай улахан харысхал. Маны бэлэх быһыытынан улуус барыта оҥорон тарҕатара буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ диэн. Киһи эрэ имэрийэ көрөр, сыныйа одуулуур, сып-сырдык айар эйгэнэн туолбут дуоһуйууну Петр Доргуев быыстапката бэлэхтээтэ. Логотиптар ааптардара Петр Сергеевич бу сырыыга элбэх киһиэхэ ураты суоллаах, намчы киистэлээх, түгэх ойуулаах уруһуйдьут быһыытынан билиннэ. Сахалыы сэмэй дьоһун майгылаах ыһа-тоҕо үллэстибэт эйгэтэ айымньыларыгар ааҕыллар айар киһи бу үлэлэринэн альбом оҥорор соруктаах. Түүн да туран уруһуйдуохпун сөп эбэтэр эбэтэр хайаан да тугу эрэ оҥоруохтаахпын диэн күһэйэн олорон олордоххуна эмиэ табыллан киирэн барааччы. Арааматын кытта композициялар диэн буолаллар ситэрэн биэрэр араамата оһох боростуой оҕус буолуо диэн онон ити бэйэ-бэйэтин ситэрэн композиция буолан тахсар. Орто туруу дьоҕул дойду диэн оҥоһуллубут эбитэ үһү. Олоҥхо күнүн сүнньэ сүрүнэ олоҥхону толорууга түмүлүннэ. 11 нэһилиэк олоҥхону толорооччулара күн устата оллоонноон олорон бөлөҕүнэн үс дойду олоҕун хоһуйан, айыы бухатыыра сырыылаах сындылҕаннаах айанын туойан, олоҥхо омуннаах олоҕун хомуһуннаах хоһоонунан, эт сиигинэн дьырылаан киирэр ырыатынан баар дьону умсугуттулар. Олох олоҥхо иһэ киирэн хааллым. Хаамай маннык үчүгэйэ диэн ити ааҕааччы Афанасий Николаевич наһаа да бэттик ааҕар. Мороз даҕаны сэһэнньит дииллэр, дьи авто да дииллэр. Ол иһин олоҥхону иһиттэхпинэ олох атын дойдуга баран хаалабын. Маннык туох баар итийэбин, наһаа үөрэбин, ис-испиттэн наһаа сэргиибин. Ийэ эмиийиттэн саҥа арахсыбыт быычыкаайык дьонтон саҕалаан аарыма кырдьаҕаска тиийэ үгүөрү киһини хабан тэриллибит бу күн бэйэтэ олоҥхо курдук бастыҥнык муҥутуурдук дэлэйдик тэрилиннэ. Бастыҥ олоҥхоһут нэһилиэгинэн Тыараһа буолуон буолла. Жанна Бурмистрова, Таатта.